tað, sum eisini fer at koma fram í Jesu navni. Lat okkum sláa upp í Johannes kapittul 3, og tað er soleiðis, at vit hava verið ígjøgnum ta fyrru helvt her beint, sum eg sat og arbeiddi við hesum tekstinum, og eg arbeiddi leingi við honum, og tá man hyggur eftir fyrstuni, Johannes 3, Nikodemus kemur til Jesus á nátt, so er tað øgiliga einfalt, halda vit, hesin teksturin. Johannes hevur ein ótrúliga góðan eginleika. Áðrenn eg sigi tað, so kann eg siga, at tað varð sagt um H.C. Andersen, at H.C. Andersen, at litteraturin hjá H.C. Andersen er fantastiskur. Tí at H.C. Andersen, hann megnar tvey ting. Hann megnar at fortelja eitt ævintýr, soleiðis at tað er øgiliga enkult. Sorry. Í ordan. H.C. Andersen megnar tvey ting. Hann klárar at fortelja eina søgu øgiliga einkult, og børn grína eftir henni, ella ikki grína eftir henni, men halda hon stuttlig, tey skilja hana. Men so hevur hon eisini øgiliga ofta ein djúpan týdning. Eg skal ikki tosa um H.C. Andersen í dag, men tað er stuttligt har. Eg minnist, tá eg hevði danskt, tað er ótrúliga stuttligt at tulka søgurnar hjá H.C. Andersen, tí tær hava ofta ein ótrúliga góðan, djúpan týdning. Men so hevur Johannes eisini, í fyrstuni er tað øgiliga lætt og einkult, men so fer man longur inn, so sær man, her er altso nakað í tekstinum, sum er so ómetaliga djúpt. Tí vil onkur siga kanska, at Johannes er kanska eitt av tí einklasta at skilja, men upp á nógvar mátar, men her er eisini tungt, sum vit kunnu lesa. Nú, eg ætli mær ikki at lesa, eg havi stutta tíð, eg ætli mær ikki at lesa alt her beint, ein lítlan samandráttur, tað er eisini liggjandi her. Tað, sum vit hava tosað um, tað er tað, vit kunnu, hesa samtaluna, sum vit finna í Johannes 3, frá vers 1 og til og við 21, tað er tað, vit kunnu býta hana upp í tvey, hesa samtaluna, sum Jesus hevur við Nikodemus. Tey fyrstu 11 versini, har kemur orðið at vera føddur, ella føddur av nýggjum, tað kemur sjey ferðir fyri. Og tað, sum eg vil vísa við hesum tekstinum, tað er tað, at vit fara ofta brestandi til at siga á evangeliskum møti: "Kæri vinur, tú skalt trúgva á Jesus." Tað er so einfalt. Vit hoyrdu tað, so repti í gjár, meðan var har, onkur segði, tað er so ræðuliga einfalt. Tú skalt bara siga takk. Tað stendur ongastaðni í Bíbliuni, at tú skalt siga takk fyri frelsuna. Tað stendur ongastaðni. Tað stendur ikki. Tí at eg minnist ikki, at eg segði takk nakrantíð, sum man sigur. Sjálvandi sigi eg takk í mínum lívi, men frelsan er ein opinbering, sum Gud opinberar og vísir. Og so sigur sum, tað er so nemt at trúgva. Nei, tað er ikki nemt at trúgva. Tí fólk vita ikki. Og vit síggja eisini her gjøgnum samtaluna, Jesus, hann byrjar ikki at siga: "Nikodemus, tú skalt trúgva meg." Hann byrjar slett ikki við tí. Hann byrjar við at fortelja, hvat Gud fer at gera, at tú mást føðast av nýggjum, tú mást føðast omanífrá. Hann tosar um, hvat Gud skal gera, og við at gera tað, verður trúgvin gjøgnum Heilaga Andan skapt í menniskjum, kæru tit. Eg tók eitt dømi eisini við okkara børnum, tey tíma ofta ikki at ganga á møti, takið tey við allíkavæl. Tey tíma ikki at hava andakt, forteljið fyri teimum allíkavæl. Tí í orði Guds, tá vit fortelja fyri børnum og geva teimum Guds orð, har í liggur trúgvin, har liggur alt, sum skal til. Evangeliið er ein kraft í tí, tá vit fortelja tað rætt út, sum man sigur. Og so er tað frá vers serliga 12, ella, man sigur, frá 12 út eftir, tá fer hann at tosa um, at vit skulu trúgva. So lat okkum líka lesa, og eisini áðrenn tað, vit síggja eisini, at tað er ofta sagt, at hvør tann, sum trýr, skal verða frelstur, tað er rætt. Men eg vísti eisini fyrstu ferð, tá høvdu vit hetta her, at tað vóru tey, sum trúðu og ikki vóru frelst. Tey trúðu, at Jesus kundi gera undur og tekin, og vit sóu eisini, at Nikodemus sigur: "Vit vita, at tú ert lærari komin frá Gudi, tí eingin kann gera tey verk, tú gert." Hann var ikki frelstur. Tað var ikki nokk. Tú mást hava eina frelsandi trúgv. Tú kanst gott trúgva, at Jesus er til. Tú kanst gott trúgva, at hann var ein fínur morallærari, hann var fínur maður. Tað frelsir ongan. Tað skal meir til, kæru tit, at trúgva. Tú skalt trúgva nakað annað, og tað er tað, sum longur vil. Tú skalt trúgva upp á, at, sum vit hava brúkt nógva tíð upp á, at tú mást føðast omanífrá. Tú mást fyrst síggja, at tú ert einki. Tú mást fyrst síggja tína fortaptu støðu. Og so tekur Nikodemus víðari, og Nikodemus, hann skilur tað ikki. Vit lesa frá vers 9 í 3. kapitli í Johannes. Nikodemus svaraði honum: "Hvussu kann hetta vera?" Hann skilur ikki. Jesus svaraði honum: "Tú ert lærari í Ísrael, tú veitst ikki hetta." Og so vísti eg síðst, at í Gamla Testamenti lesa vit eisini um eina endurføðing, at Gud skal geva eitt nýtt hjarta. So sigur Jesus, og tað er serliga hetta, sum vit skulu tosa um, serliga vers 13: "Sanniliga, sanniliga, sigi eg tær, vit tala tað, ið vit vita, og vita tað, ið vit hava sæð, og tit taka ikki ímóti vitnisburði okkara." Tú vilt ikki lurta eftir mær, sigur Jesus. Trúgva tit ikki, tá ið eg tali við tykkum um tað, sum hoyrir jørðina til, hvussu skulu tit tá trúgva, um eg tali við tykkum um tað, sum hoyrir himmalska til? Sært tú? So vit síggja her, at Jesus sigur: "Eg havi tosað við teg um tað jørðiska." Hvat jørðiska? Eg havi tikið tvær myndir. Eg havi brúkt vindin, eg havi brúkt ta vanligu føðingina. Tú skilir ikki. Hvussu skalt tú so skilja, hvis eg skal fara at tosa um tað himmalska? Hvussu skalt tú so skilja tað? Men einasti mátin, sjálvt um tey ikki skilja tað, so mugu vit prædika tað, mugu forklára tað, tí Heilagi Andin ger tað livandi. Legg so merki til, hvat Jesus sigur í vers 13 í kapittul 3. Og so sigur hann: Í ljósinum av hesum, at tit ikki skilja tað himmalska, og tó er eingin farin upp til himmals, uttan hann, sum er stigin niður av himli, Menniskjasonurin, sum er í himli. Nú, summi siga, at hatta her, sum er í himli, eigur ikki at vera har. Tað stendur ikki í teimum gomlu manuskriptunum. Hvis tú hyggur í bókini hjá Dahl, so sigur hann tað sama, og fleiri enskar hava tað ikki við. Og so spyrt tú meg, er tað við ella ikki? Eg veit ikki ordiliga. William MacDonald, eg brúki hvat hann segði, hann heldur tað, at hatta eigur at vera við, og so, hatta blívur so ringt at vita. Men líka mikið, so vita tey bara tað. Men legg merki til, hann sigur við Nikodemus í vers 13: Og tó er eingin farin upp til himmals, uttan hann, sum er stigin niður av himlinum, Menniskjasonurin, sum er í himlinum. Her meinar William MacDonald til dømis, at hann er í himlinum. Jesus er jú Gud, og hann kann vera allastaðni í senn. Sjálvt um hann ikki, um hann avmarkaði seg, so allíkavæl so er hann stadigvekk í tann forstand. Men hvat meinar hann við, tá hann sigur við Nikodemus, tann, sum er stigin niður av himlinum? Hugsið tykkum til. Nú, hvis vit høvdu havt gjøgnumgingið alt Jóhannesar evangeliið, so høvdu vit skilt øgiliga væl, hvat hann meinar við her. Og tí er tað so viktigt, at vit taka alt evangeliið og ikki bara taka tað úr samanhanginum. Men hetta hevur verið ein ómetaliga svárur biti hjá Nikodemus at svølgja. Tí hann sigur: "Eg komi frá himlinum." Hugsa tær til, onkur kemur inn til tykkum, og tit sita har beint og sigur, og tú sigur: "Tú forrestin, hvar kemur tú frá?" "Eg komi úr himlinum." What? Tað hevur verið, come on, heldur tú vera Superman? Nei, Superman, hann flýgur bara viðhvørt í himlinum. Eg komi frá himlinum. Eg eri meira enn Superman, ha? Og, men sært tú, hann fer ikki at greina tað út her, at hvat Jesus sigur, tí tað hevur hann gjørt. Hvar hevur hann gjørt tað? Hann hevur gjørt tað í fyrsta kapitli. Jóhannes kann ikki forklára allastaðni, tí hann byggir evangeliið hjá sær upp soleiðis nær í samtaluni, og nú er Jesus komin til at fortelja, hvar Jesus kemur frá. Og nú fær Jesus ein spurning. Hvar kemur Jesus frá? Hvussu ofta hevur tú hoyrt eina talu um, at Jesus er Gud? Sært tú, vit siga ofta, at Jesus er frelsarin. Ja, tað er hann jú. Jesus bleiv frelsari, men Jesus er nakað annað, sum hann altíð hevur verið. Hvar kemur Jesus frá? Á, jú, tað minnast vit á jólum. Hann bleiv føddur í Betlehem, ha? Sært tú? Men sært tú, Jesus er ikki nokk. Og tað er tað, sum fólk dámar øgiliga væl, søguna um Jesus. Á, hetta lítla barnið, hjálparsleyst, tað liggur har í krubbuni, og Anna Tína Maria heldur tað har, og so framvegis. Tað er ein deiligur boðskapur. Ja, hann var fittur, hesin Jesus, ha? Spurningurin er, hvønn fyri Jesus trýrt tú uppá? Tað er ikki líka mikið. Tað eru nógvir Kristusar til, sum geva seg út fyri at vera eitt, ha? Og Nikodemus, hann dámdi væl hendan her Kristus, hendan Messias, sum var lærari, kom frá Gudi, men hann dámdi ikki hendan her, sum sigur, at eg komi úr himlinum. Hetta var til ástoyt fyri teir. So lat okkum fara í fyrsta kapittul, og vit fara at svara upp á spurningin, hvør er veruliga Jesus? Eigur hetta at vera í einum evangeliskum boðskapi? Vit tosa um evangelisering. Eiga vit eisini at koma inn í henda sannleika, sum vit nú tosa um? Ja, tað eiga vit at tosa um. Tí tað ger frelsuna so mikið nógv størri. Lat okkum hyggja í kapittul 1 í Jóhannes, bara blaða eitt blað aftur. Og so tað, sum vit koma at tosa um her, tað er at vísa, at Jesus er Gud. Eg stríddist, skal eg gera tað, eg skal ikki gera tað? Tonkti, jú, eg bleiv meira og meira sannførdur, sum eg sat uppi á her. Eg skal gera tað, tí vit hoyra ikki so ofta hendan sannleikan her. Jóhannes, kapittul 1 og vers 1. Legg merki til, hvussu Jóhannesar evangelium byrjar. Tað byrjar heilt øðrvísi frá øllum hinum evangelium. Legg merki til, Jóhannes 1 og vers 1. Legg merki til. Í upphavi var Orðið, og Orðið var hjá Gudi, og Orðið var Gud. Síggja tit? Orðið her, tað er tað grikska orðið logos. Nú, tá Jóhannes tekur hetta her grikska orðið, lænir tað inn í her beint, grikkarnir, teir sum livdu, tá Jóhannes livdi, teir skiltu beinanvegin, hvat hann meinti við. Hvat var logos? Tað sigur tykkum ikki logos, jú, tað er ein bókahandil, hann sigur her, hjá Osvald, kjallaran, ha? Sær tú? Her kanst tú fáa nógv gott, sum hann sigur, ha? Men hvat meintu teir við logos? Hatta var ikki ein reklama, tit. Men keyp enn góðar bøkur upp. Men hvat er logos? Logos er fyri grikkarnar, heilt stutt, ikki brúka nógva tíð upp á tað. Teir trúðu upp á, at tað var, logos var nakað ópersónligt, og ein kraft, sum hevði skapt og kundi skapa. Teir trúðu eisini, at logos var eitt, sum kundi geva okkum vísdóm. So tað var ikki persónligt upp á nakran máta. Fyri jødarnar, teir trúðu eisini upp á logos. Logos fyri teir var, tá vit lesa ofta í Gamla Testamenti, orð Harrans kom til profetin. So sigur Harrin. Altso, tað er tá ið Harrin talar. So bæði fyri jødarnar og fyri heidningarnar skiltu teir orðið logos. Og her sigur Johannes, hann brúkar hetta her, hendan her ósjónliga kraftin, sum er Gud. Hann er ikki ópersónligur, tað fara vit at síggja nú. Og so tekur hann og brúkar hetta orðið, so at teir kunnu skilja og vísir teimum, at hesin Gud, sum tit, ella tað var ikki eingong Gud, sum teir trúðu uppá, sum so, men at tað var bara ein persónlig kraft, hann brúkar hetta orðið, hann sigur: "Upphavið var orðið, orðið var hjá Gudi, og orðið var Gud." Og legg merki til, hvør er orðið? Viss vit fara longur niður, vit ikki lesa tað, vit kunnu lesa, so síggja vit, tað er Jesus. Orðið er Jesus. So vit kunnu gott lesa tað á hendan mátan. Og í upphavi var Jesus, ella Kristus, og orðið var hjá Gudi, hjá Gudi, altso Jesus var hjá Gudi, og Jesus var Gud. Tað, sum hann vil vísa her, tað er tað, at hann vil opinbera, at Jesus Kristus, og í upphavi, tað førir okkum aftur til hvar? Fyrstu Mósebók, ikki sláa tað upp, duga tað uttanat. Hvussu byrjar Fyrsta Mósebók? Og í upphavi, og í byrjanini skapti Gud himmal og jørð. Hann brúkar akkurát sama úttrykk her, og í upphavi, og í byrjanini, tá ið Gud skapti, og í upphavinum var Orðið. Tað vil siga, Jesus hevur ongan byrjan. Jesus hevur ongan enda. Jesus byrjaði ikki, tá hann bleiv føddur. Í upphavi var Orðið, og Orðið var hjá Gudi, og Orðið var Gud. So Jesus er Gud. Jesus er Gud. Og so sigur hann víðari, vers 2: Hann var í upphavi hjá Gudi. Tá ið alt bleiv skapt í upphavinum, tá ið søgan fyri okkum byrjar, tá var Gud har. Tá var Jesus har. Tá var Heilagi Andin har. Og so sigur hann víðari, hetta er fantastiskt, vers 3: Alt er vorðið til við honum, og uttan hann er einki vorðið til av tí, sum til er. Tað vil siga, vit síggja enntá eisini, at Jesus er skaparin. Hann var við til at skapa hendan heimin, sum vit eisini fara at koma at lýsa meira um eina løtu. So vit síggja, at Johannes byrjar við, at Jesus er Gud. So tá hann sigur, tann sum kemur stigin niður av himlinum, Nikodemus, so meinar hann við, Gud er stigin niður í hendan heim. Hatta er ein fantastiskur sannleiki. So sigur onkur, eg kann ikki forklára tað logiskt, hvussu eg skilji hatta her, Gud. Nei, eg kann ikki. Tað ber ikki til. So sært tú, og so sigur hann í 4, vers 4 í Johannes 1: Og í honum var lív, og lívið var ljós menniskjans. Tað er tað. Tað var ljós. Í honum var lív. Hann er uppihaldarin av øllum lívi. Hann hevur lív og kann geva lív. Hetta er Gud. Viss vit so fara eitt lítið sindur longur. Viss vit so fara eitt sindur longur í versinum, fara til vers 14. Legg so merki til, hvat hann sigur her. Orðið varð hold og tók bústað millum okkara. Sært tú? Ha? Logos, Jesus, orðið tók hold. Sært tú? Nú hendir nakað spildurnýtt. Hetta er loyndardómurin yvir allar loyndardómar, at Gud, orðið, Logos, Jesus, tók hold. Og sært tú, fyri grikkar var hetta ein veldig ástoyt. Tað koma vit at hoyra um seinni. Fólk siga oftani, ja, men sært, Jógvan, vit hava evolutión, tað passar ikki ordiliga til, og alt tað har, og nýggjar tíðir, ja, kæru tit, tá ið Johannes livdi, tá passaði kristindómurin og tað, sum hann fortaldi um Krist, passaði heldur ikki inn í tann vísind og í ta filosofi, sum teir høvdu, tá Jesus livdi. Tað hevur ongantíð passað inn, ongantíð. Tað er ikki nakað nýtt, at vit fáa trupulleikar við vísind og annað, hetta hevur altíð verið. Men hann tekur ikki broytra. So sigur hann, orðið varð hold og tók bústað millum okkara. Altso, Gud fær hold og tekur bústað hjá okkum, fullur av náði og sannleika. Jesus sigur, eg eri vegurin, sannleikin og lívið, tað kemur eingin til Faðirin uttan meg. Ikki eitt sindur av sannleika, men allur sannleikin er í honum. Líka so væl sum allur sannleikin er í Faðirinum, er allur sannleikin í Gud. Allur sannleikin. Og vit sóu dýrd hansara. Dýrd, sum hana, ið einborni sonur hevur frá faðir sínum. Hann hevur ta somu dýrdina sum Faðirin. Sært tú? Hann er akkurát tann sami í tann forstand, at hann er Gud. Og so kemur vers 18 í sama kapitli, 1 Johannes. Eingin hevur nakrantíð sæð Gud. Sært tú? Hatta er gamla sum. Eingin hevur nakrantíð sæð Gud. Móses, tá ið hann biður til Faðirin, so sigur hann, vís mær dýrd tína. So sigur Gud við hann, Harrin, ella Jehova sigur við hann, hygg her, statt í kluftini her, eg skal lata mítt ríkidømi, eg skal fara fram við, og eg skilji ikki ordiliga alt, hvat gongur fyri seg her, men eg skal halda fyri eyguni á tær, tú kanst ikki síggja meg og liva. Eingin kann síggja Gud. Gud er ósjónligur. Vit kunnu ikki síggja Gud, sært tú? So eingin hevur nakrantíð sæð Gud. Bara ein. Hvør? Jesus, sigur Nikodemus. Eg havi sæð hann. Eg havi verið saman við honum í allar ævir. Eg kenni hann. So eg kann opinbera, hvør Faðirin er. Eg veit, hvør hann er, sigur hann. Tað er tað, sum hann sigur við hann. Eingin hevur nakrantíð sæð Gud, men so hendir broytingin. Hvat hendir? Hin einborni sonurin, sum er í fangi Faðirs síns, hevur kunngjørt hann. So vit síggja, at Jesus kemur inn í hendan heimin. Hansara endamál er at kunngera, at opinbera, hvør Gud er, fyri at vísa veruliga, hvør Gud er. Sært tú? Hann opinberar Gud. So kemur orðið hin einborni. Ah, einborni, Jógvan. Jehova elskar at brúka hetta her versið her, ja. Ja, einborin. So hann er tann fyrsti, hann er tann einasti, sum hann hevur skapt. So hann er skaptur, ha? Nei, orðið einborin merkir, tað kann tað merkja, tað merkir ikki altíð tað. Eg skal koma meira um hatta, tá vit koma í Kolossebrævið. Men einborin, bara fyri at vísa tykkum, at orðið einborin ikki altíð hevur við føðing at gera, at tað er tann einasti og tann fyrsti, so skal eg líka lesa úr Hebrearabrævinum. Bara lurta, Hebrearabrævið 11:17. Her sigur tann, sum skrivar Hebrearabrævið: Við trúgv ofraði Ábraham Ísak, tá ið hann var royndur. Ja, hin einborna son sín ofraði hann, ið lyfti hevði fingið. Ísak var ikki tann einborni hjá Ábraham. Hann fekk fyrst Ísmael. Hann var tann, man kann siga, fyrsti, ja. Og síðani fekk hann eisini fleiri aftaná. Men hann er ein einborni. Hvat er ein einborni? Jú, sum hann sigur í vers 18: Og sum sagt var við, í Ísaki skal avkom fáa navn eftir tær. Altso, hann var tann einborni, hann var unikur upp á tann mátan. Tað er hann, sum skuldi bera Messias-linjuna víðari. Tað er handan vegin hann skuldi koma. So hava vit akkurát á sama máta við Jákup og Esau. Hvør var tann eldri av teimum? Esau. Men frumboðarætturin, hann fer aftur til hann, sum hann sigur, hann ber víðari. So tað er tann vegin, hatta koma vit meira inn á um eina lítla løtu. So vit síggja, at Jesus sigur faktiskt, at, ella Johannes sigur, at Jesus opinberar Faðirin. Hann opinberar, hvør Gud er. Nú er Gud blivin persónligur. Hann er ikki bara logos, tann ópersónligi Gud. Nei, Gud er ein, sum traðkaði niður og hevur gingið her á jørðini. Og kæru, hetta er so undurfult. Tí hugsið tykkum til, hvis eg nú sigi við tykkum, eg fari út sum trúboðari, og eg fari til Amerika. Og eg havi sjálvur verið í USA, og eg havi gingið inni í fongslum, sum man kallar minimum security, og tosað við fangar um Harran. Men maximum, altso tað ordiliga sterka, tað sum teir tosa um, tað var Rumænia, tað havi eg ongantíð verið, ja. Men tað er øgiliga brutalt at vera har á ein annan tíð. Fyrst er tað, eg sigi við tykkum, ja, Harrin hevur kallað meg til eitt fongsul í Amerika, og eg fari inn har beint, og eg sigi bye bye til Elin og børnini, hetta er bara dømi, sigi bye bye til Elin og børnini, og eg fari inn har, og eg fari at vera fangi, og eg fari at brúka restina av mínum lívi inni har og vitna fyri teimum, ja. So høvdu tit sagt, wow, fantastiskt. Hvussu kann hann gera? Á, hann má elska sær fangarnar nógv, va? Men kæru tit, tá tit hugsa um hetta við Gudi, at Gud er í himlinum, hann veit alt, hann kennir alt, hann veit, hvat synd er, hann veit, hvat dómur er, hann veit, hvat helviti er, hann veit, hvat alt er. Hann sigur, veitst hvat, Faðirin sigur so, far tú niður, eg vil opinbera meg. Kom tú niður í hesa jørðina, gang tú her, og vit kenna, hvat viðferð hann fekk. Hetta er ein fantastiskur tanki. Hugsa tykkum til, at hann vildi gera tað, at hann vildi eyðmýkja seg nógv, hann vildi koma niður á hendan heim. So hin einborni, hann er tann einasti sonurin, sum Gud hevur av sínum slag. Hann er unik, hann er nakað heilt serligt, ja. Tað er tað, sum hann meinar við honum, ja. Og tí er tað eisini í Johannes 14, bara lurta upp, ikki sláa upp. Í Johannes 14, tá lesa vit hetta, at Filip, tá Jesus tosar um, hann fer burtur, hann skal gera teimum staðir reiðar, so sigur Filip: Tú, Jesus, kanst tú ikki vísa okkum Faðirin? Vit vildu so gjarna sæð Faðirin. Og hvat svarar Jesus? Lurta. Johannes 14:9. Jesus svaraði honum: So langa tíð havi eg verið hjá tykkum, og tit kenna meg ikki. Filip, tann, ið hevur sæð meg, hevur sæð Faðirin. Hvussu kanst tú siga: Vís okkum Faðirin? Sært tú? Jesus, kenna tit úttrykkið, "What would Jesus do?" Hvat kenna tit tað? So vit kunnu siga: "What would the Father do?" Hvat vil Faðirin gera? Hygg á Kristus. Hygg á Kristus. Sært tú? At koma at kenna Gud Faðirin, hvussu koma vit at kenna hann? Vit koma at kenna hann við at hyggja eftir Kristus. Johannes, hann skrivar Johannesar brævið, hann var besettur av, at Jesus var Gud, altso ikki negativt, men altso, hann elskar at skriva um tað. Hann sigur: "Vit hava numið við hann. Eg havi ligið við hansara bróst. Vit hava hildið um hann, fyri at hann skal veruliga vísa til, til lærur vóru komnar inn, at Jesus var bara ein andi, hann hevði ikki eitt likam, sum kom til løtu." Jú, sigur Johannes, vit hava numið við hann, vit hava sæð dýrd hansara. So Jesus Kristus er komin inn í hendan heimin fyri at opinbera seg sjálvan. Lat okkum so fara í Kolossebrævið, Bara fyri at vísa tað frá tveimum vinklum, tí Gamla Testamentið stendur, eftirsum tvey ella trý vitna skal standa fast. So tað er ikki bara Jóhannes, sum kemur við hesum her. Paulus kemur eisini við hesum sannleikan. Jóhannes tosar gott nokk mest um tað, men Paulus tosar eisini um tað. Kolossebrævið, kapittul 1, og vit lesa frá vers 15. Kolossebrævið 1 og vers 15. Vit verða her eina lítla løtu. Legg merki til, í Kolosse, har var lygilæra komið inn í samkomuna. Og sært tú longur niðri, ja, Logos, tað var ein persónligur gud. Teir trúðu upp á, teir grikkarnir, teir trúðu upp á, at alt tað materiella, sum mann sá, tað var ónt. Tað var ónt. Tað var ein óndur gud, sum hevði skapt tað. Teir trúðu upp á einastaðni, at Gud var Gud, og út frá Gudi kom, akkurát sum, næstan sum sólin springur, altso, tá onkur hevur sæð filmar, so fer glóðirnar út úr sólini. Akkurát á sama máta fór nakað út úr Gudi, har fóru nakrir aðrir gudar, og teir skaptu, og so mitt í tí heila, nakrir av teimum blivu óndir, og so ger ein Gud ein veldigan feil, at hann skapar heimin. Hann skapar heimin. Tað materiella er sett. Men teir trúðu, andin, tað er tað góða, ha? Tað trúðu teir. Og tí blívur tað til ástoyt hjá grekum, at Jesus, ikki bara at Jesus er Gud, men at Jesus fær hold, altso tað ónda holdið, ha? Nei, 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 den går altså ikki, søgdu teir. Her kann ikki passa, tú veist. So broyttu teir læruna. Og tí skrivar Paulus ímóti teimum í Kolosse, hann vil vísa, hvør Jesus Kristus er. Og tí er tað, hann fer at vísa, hvør hann er í hesum kapitlinum. So sigur hann í Kolossebrævinum 1, vers 15: Hann er mynd Guds, hins ósjónliga, hin frumborni í allskapning. Legg merki til her. Hann, altso Jesus, er mynd Guds, hins ósjónliga. Orðið mynd her, tað kann eisini vera akkurát sum eitt stempul, sum stempulerar, altso, eitt stempul vísir eitt annað úttrykk. Ella viss vit brúka tað nútíðars, hann er eitt kopi. Eg føli meg sikran uppá, at viss Paulus hevði livað í okkara tíð, so hevði hann brúkt akkurát tað sama orð, sum Victor brúkar her, sum tað enska eisini brúka, eitt bílæt. Nú, viss eg vildi tikið eitt bílæt av mær sjálvum, og eg vildi víst onkrum í Amerika, hvør eg var, hvussu gjørdi eg so? So sigi eg við Elin, tak eitt bílæt av mær. Kliks, smíl, smíl, sig appelsin, alt tað har. So sendi eg bílæt av mær til Amerika, og so sigur hann, á ja, soleiðis sær Jógvan út. Tað er tað, sum teksturin sigur. Hann er mynd Guds. Hvussu sær Gud út? Hvussu er Gud? Hygg eftir Jesus. Soleiðis er hann. Tað er tað, sum hann brúkar her. Altso, hann er Gud. Og so koma vit aftur inn á hetta her, sum stendur her beint. Hin frumborni allskapnings. Vit hava, tey elska at taka hetta versið inn her. Tað sigur meg, eg tosaði við, heilt kort síðan við eina konu frá Jehova, kom inn til mín og les hetta versið fyri mær. Tað er viktigt, at vit kenna skriftirnar. Eg kenni ein persón, sum tosar við Jehova. Hann mundi blivið villleiddur av teimum, tí teir hava nokk so góðar argumentir, tá tað kemur til hetta her. Teir taka ofta orðatøkini, "Meg skapti Harrin", sum fyrsta vers, og so framvegis. Men teir taka hetta versið her, og eg mátti vísa henni á, eg sigi, "Kæra, kæra, kæra, tú misskilir fullstendiga tekstin." Men eg skal venda hatta aftur um eina løtu. Men legg merki til, hann er mynd Guds, hann er kopi av Gudi, hann vísir, hvør Gud er, so kann man kenna hann. Og so fyri at vit ikki skulu taka feil, so fer Paulus at pensla tað út, nakað sum Johannes gjørdi, at veruliga vita, hvør Jesus er. Vers 16. Tí í honum, altso í, altso Kristus, tí í honum var alt skapt. Alt er skapt við honum. Tað í himli, tað á jørðini. So ger hann tað enn meira. Hitt sjónliga, hitt ósjónliga. Veri tað hásæti, harradømi, tignir ella vald. Tignir ella vald, hetta tosar um einglar, røðini av einglum og alt hetta her, alt tað ósjónliga hevur hann, hann hevur skapt alt. Alt hevur hann skapt. Tað er skapt við honum, sigur hann. Alt er skapt við honum og eitt afturat. Til hansara. Til hansara. Tað er skapt til Harran Jesus Kristus. Akkurát á sama máta sum Faðirin sigur, "Eg eigi títt lív", so kann Jesus siga, "Eg eigi títt lív, tí eg eri Gud, eg havi skapt teg, eg havi skapt teg." So Jesus Kristus er skaparin, sigur, og hetta her verður bara sagt um Gud. Hetta verður ikki sagt um ein eingil, hetta verður ikki sagt um ein anda ella okkurt annað. Tað kann bara sigast um Gud, ha? Og so sigur hann eitt afturat, vers 17. Hann er, altso Jesus, hann er framman undan øllum. Hann er framman undan øllum, altso upphav, tí sum er skapt. Øllum er hann framman undan. Og so sigur hann, í honum er tað alt standandi. Hvat? Tað sum er skapt. Tit, viss vit hugsa um heimin, viss vit fara niður í atomir og alt annað tílíkt, so siga vit skaparin, fert tú øgiliga langt niður, so er tað slett ikki altíð, tað blívur so logiskt. Tað eru nøkur ting, sum hanga saman, sum slett ikki burdu hingið saman. Tey burdu simpelthen farið sundur frá hvørjum øðrum. Hví fara tey ikki? Tí, eg trúgvi ikki upp á Gud, ein veldigan Gud, og so skapti hann, so slepti hann bara. Nei, eg trúgvi, hann uppiheldur hesum heimi. Allar náttúrulógir og alt sum vit ikki skilja, vitinskapurin skilur ikki ein pinn av náttúrulógum. Teir siga, áh, Newton, at tað her, tyngdarlógin, ha? Skilja teir hana? Nei, teir skilja hana ikki. Eingin skilur hana. Vit vita bara tyngdarlógin, viss eg hoppi soleiðis her, komi niður aftur. Tað einasta vit vita um tyngdarlógina, hon fungerar upp á handan, hon haldir okkum altíð niður. Hvussu tað er, hvat er tað fyri ein kraft sum ger tað, hvat er tað, altso, í heila tikið, nógvar av kraftunum sum eru, vit vita ikki. Men vit vita, at vit siga, Gud er tann, sum uppiheldur øllum. Tað er ikki bara Gud. Jesus uppiheldur øllum. Alt er skapt til hansara. Hann er uppihaldarin. Hugsið tykkum til, at Jesus Kristus, sum man sigur, sum kom í hendan heimin, at hann byrjaði ikki har, men hann kom niður fyri at vera rættiliga persónligur, fyri at opinbera veruliga, hvør Gud er. Nú, so fara vit aftur til hatta orðið. Hann er hin frumborni. Hann er mynd Guds, og hann er hin frumborni. Altso, viss tú sigur tað, hann er tann fyrstuføddi. Nú, orðið frumborið. Tá ið Paulus skrivar hetta her, so er eingin misskiljing. Hann skrivar faktiskt fyri at prógva, at Jesus er Gud, so hin frumborni hava tey skilt 100%. Tey hava ikki skilt tað so, sum vit kanska ofta skilja tað. So legg merki til, orðið frumborið hevur fleiri týdningar í skriftini. Til dømis, lurta bara, Jólaevangeliið, vit vilja lata upp til jólini. Jólaevangeliið, Lukas 2:7, her stendur um Mariu, tá Jesus bleiv føddur, og hon átti son sín, hin frumborna, og sveipaði hann og legði hann í krubbu, tí ikki var rúm í gistingarhúsinum. Síggja tit, hin frumborni. Jesus var tann fyrstuføddi hjá Mariu og Jósef. Tað komu fleiri børn aftaná, men hann var tann fyrstuføddi. Soleiðis kann tað merkja. Men tað er ikki tað, sum merkir her, tí Jesus er ongantíð føddur. Vit hava sæð orð aftur, at man sigur, hann er uppihaldarin, hann skapti alt og skapti til hansara. Sjálvandi er ikki, ja. Men viss vit nú lurta aftur bara, hvussu kann man eisini skilja hetta her um frumborna? Legg merki til, í Aðru Mósebók, kapittul 4 og vers 22, hetta er, tá ið Gud kallar Móses at taka Ísraelsfólk út úr Egyptalandi og føra tey út í oyðimørkina. Legg merki til, hvat hann sigur, Jehova sigur við Jesus. Nei, við Móses. Vers 22. Tú skalt siga við Farao, so sigur Harrin, so sigur Harrin, Ísrael er frumborni sonur mín. Ísrael er frumborni sonur mín. Tað merkir ikki, at Ísrael var tann fyrsta tjóðin, sum Gud skapti, ella sum Gud gjørdi. Tað var ikki við tað at gera. Tað var nógvar tjóðir áðrenn. Hvat merkir tað, at Ísrael er mín frumborni sonur? Jú, tú skalt siga við Farao, eg havi tikið hesa tjóðina út, ikki tí tit vóru nógv í tali, ikki tí tit vóru sterk, ikki tí tit vóru stór, men eg havi valt at elska tykkum, eg skal brúka hesa tjóðina, hon er tikin út, hon er nakað serligt, hon er eina serliga positión, har eg elski hesa tjóðina. Tað er tað, hvat orðið frumborið merkir her. Víðari, so fara Sálma 88, 89 og vers 28, so lesa vit her: Eg geri hann til hin frumborna, hægstan av kongum á jørðini. Eg geri hann til frumborna, hægsta av kongum á jørðini. Hvat tosar tað um? Eg trúgvi, at tað var profeti um Jesus, men ikki bara um Jesus. Men legg merki til, viss vit fara í vers 36, so síggja vit, hvat sálmurin tosar um, og í vers 36 stendur soleiðis: Eg havi svorið um heilagleika mín, sanniliga, eg skal ikki lúgva fyri Dávid. Dávid fekk hendan her frumboðarættin. Hann var hin frumborni kongurin. Hann var tann hægsti. Hann var tann, sum fekk Messias-status, at ein skuldi koma aftan á hann. Var hann frumborin? Lat okkum fara aftur til føðingina hjá Dávid. Var hann tann fyrstuføddi? Nei, hann var tann síðstføddi. Minnast søguna, tá í Sámuelsbókini, tá hann skal fara salva hann til kong. Hann var ikki ein kong har. So sigur hann: "Hava tit ikki ein annan?" Jú, og hann passar seyðin har úti, hann tann yngsti. Hann bleiv salvaður. Hann bleiv tann frumborni, sum skuldi bera Messiaslinjuna víðari. So tann frumborni er ein av sínum serligum slag, ein sum stendur fyri seg sjálvan. So tá vit hugsa um Jesus sum tann frumborni, so er hann tann frumborni, hann er tann einasti, hann er tann uniki, sonurin hjá Gudi, og hann hevur rættin til at ráða. Hann er gjørdur til tað. Nær? Tá hann vann á krossinum, tá bleiv hann, tá er øll makt givin til Harran Jesus Kristus. Jesus er Gud opinberaður í holdi. Hatta er ein ómetaliga viktig sannleiki, sum Bíblian tosar um. Legg so merki til, nú fara vit aftur í Kolossebrævið 1. So fer Paulus og vísir ein sannleika afturat um Jesus. Her fara vit aftur at hoyra orðið frumborið. Vers 18, í Kolossebrævinum 1 og vers 18. Hann, hann tosar stadigvæk um Jesus, hann er høvd likamsins, samkomunnar. Hetta hava vit tosað nógv í Efesusbrævinum. Hann, sum er upphavið, Hin frumborni av hinum deyðu. Soleiðis skuldi hann í øllum vera hin fyrsti. Legg merki til, hann er hin frumborni av hinum deyðu. Aftur spurningin, var Jesus tann fyrsti, sum reis upp frá teimum deyðu? Ja? Nei. Vit lesa í Gamla Testamenti, vit hoyrdu um einkjuna, sum í morgun, enntá hann reisir enntá sonin upp einaferð, hann var deyður, hann reisir hann upp. Og bara, nú eru vit í Jóhannes evangelium, hvat handlar Jóhannes 11 um? Lazarus reis upp frá teimum deyðu. Hvat merkir tað so, at Jesus er hin frumborin? Tað kann ikki merkja, hann er tann fyrsti, sum reis upp frá teimum deyðu. Tað kann ikki merkja. Nei, hann er frumborin, altso hann er tann einastandandi. Av tí at Jesus reis upp frá teimum deyðu, tað var so kraftarfult uppreisn Jesusar, at øll tey, sum trúgva, øll tey, sum síggja sína fortaptu støðu, tey, sum trúgva á Jesus Kristus, av tí hann reis upp frá teimum deyðu og vann sigur á Golgata, so skulu eisini tey reisa upp. Hann er hin frumborni. Í tann forstand kann man siga, hann er tann fyrsti til hesa einastandandi uppreisn. Grundin til, at vit kunnu reisa upp frá teimum deyðu, tað er tí, hann reis upp frá teimum deyðu. Hann var ikki tann fyrsti, men hatta er ein serlig støða, sum øll hava, sum hann hevur fingið av tí, at hann gjørdi verkið liðugt. So vit síggja her beint, at Jesus Kristus er tað, sum øll Bíblian handlar um. Hann er lívið, hann er sannleikin. Jesus er eisini, tað var skrivað um meg, hann sigur við jødarnar, tað er snakk um Abraham. Abraham sá mín dag langt fram, men tað unika, tað nýggja við evangeliunum, tað er ikki tað, at Gud vísti náði. Tað er ikki tað, at sannleikin kom, men tað, sum er spildurnýtt, tá vit tosa um tann nýggja sáttmálan, tað er tað, at Gud opinberaði seg sjálvan í hold. Hann vísti seg sjálvan, hvør hann er, so at vit kunnu koma at kenna Gud. Tað er faktiskt bara kristindómurin, sum hevur hatta við Gud, hevur gingið her, og Gud er blivin menniskja. Menniskja uttan synd, uttan nakað. So Jesus, hann er Gud og menniskja. Hann bleiv klæddur í hold, tað var eitt hold, sum var uttan synd. So Jesus er líka nógv menniskja, sum hann er Gud. Har er balansi ímillum hansara tvær natúrir. Hann er Gud og menniskja, og hann fer í allar ævir at vera menniskja. Allar ævir, Gud og menniskja. Bæði tvey. Fult í samsvar við hvørt annað. Nú, hetta er tann sannleikin, sum kann vera ómetaliga tungur at skilja. Nógv fólk skilja ikki henda sannleikan. Vit kunnu ikki fata. Nú, Keith Green skrivar eina bók, nei, ikki hann deyður, men konan hjá honum skrivar eina bók, sum eitur No Compromise. Viss ikki lisið hana, so les hana. Hon er ótrúliga góð. Las hana fyri 3 árum síðan, ja. Keith Green var serligur. Hann doyði sum 28 ára gamal. Hann náddi eina rúgvu. Hann var hasjari, hann tók stoffir, men hann dugdi væl at spæla musikk. Men tað, sum var serligt við honum, tað er, at hann bleiv øgiliga tiltrektur av tí religiøsa og tí andaliga. Og tað endaði við tí, at Keith Green gjørdi ordiliga andaliga vaktur og vil gjarna, man sigur, koma til andaliga vegin. Hann megnar tað ikki sjálvur, men so er tað eitt, sum Keith Green ikki kann góðtaka. Veit tú, hvat tað er? Jesus er Gud. Hann kann ikki akseptera tað. Hann vil ikki akseptera tað. Hon fortelur tað eina ferð, tá tey fara at møta einastaðni, so koma tey inn, og hann blaðar gjøgnum sangbókina, so sigur hann við konuna hjá sær: "Veitst hvat? Tey trúgva Jesus er Gud, kom út!" Hann var so illur, hann hataði henda tankan, at Jesus er Gud, og tað gera menniskjur eisini. Hann vildi ikki. Men so lesur longur, so blívur hann frelstur. Veit tú, hvat hann so skrivar? Hann sigur: "Veitst hvat? Handan sannleikan, at Jesus er Gud, handan kann eg ikki skilja við vitinum, rationelt. Hann kann bara góðtakast við hjartanum." So hatta er ein tungur sannleiki, hann er ringur fyri fólki. Grikkararnir, teir flentu eftir hasum, tað var teir til ástoyt, og jødarnir so sanniliga eisini. Men legg merki til, hvussu kunnu fólk síggja hana sannleikan? Lurta bara. Jesus sigur einaferð við lærisveinarnar hjá sær í Matteus 16. Hann sigur við teir: "Tit, hvønn siga fólk meg vera?" So siga fleiri av teimum: "Á, jú, tú ert Johannes Doyparin, risin upp frá teimum deyðu. Tú ert Elias, tú ert ein av teimum stóru profetunum." Sært tú, eingin segði, hann var Gud. Eingin. So sigur Jesus, so skal eg lesa bara, Matteus 16, vers 17. Nei, og so spyr hann teir, so ger hann tað persónligt: "Hvønn siga tit meg vera?" Og nú fari eg at spyrja tykkum: Hvør er Jesus? Hvør er Jesus? Hatta er spurningur eisini til okkum. So sigur hann: "Hvør er Jesus?" Og Matteus 16, 17, Símun svarar, Símun Pætur. Símun Pætur svaraði: "Tú ert Kristus, sonur hins livandi Guds." Sonur Guds, altso, tú ert Gud, sigur hann, ha? So sigur Jesus, vers 18: Tá svaraði Jesus honum: "Sælur ert tú, Símun, sonur Jónas, tí hold og blóð hevur ikki opinberað tær hetta, men Faðir mín, sum er í himli." Sært tú, hatta kann eingin koma sjálvur til, hasa niðurstøðuna, at Jesus er Gud. Tað má opinberast omanífrá, og tað er tað, hvat evangeliið er. Evangeliið er ikki bara, ja, hygg, trúgv nú. Vit mugu opinbera evangeliið, vit mugu fortelja um Kristus. Vit mugu brúka meir tíð at vísa, hvør Kristus er. Ikki bara sleingja út, siga fólk, kæri vinur, trúgv. Hvat skulu tey trúgva? Tey skulu trúgva, at Jesus er Gud. Eg trúgvi, at tú mást trúgva, at Jesus er Gud, fyri at blíva frelstur. Og tí er tað, vit hava ikki tíð til at evangelisera, vit hava ikki tíð til at tosa um hesi tingini. Vit mugu læra okkara børn og okkara, at Jesus er Gud. Hetta er ómetaliga viktigt at vera menniskja. Og tí er tað, Jesus sigur, Faðirin hevur opinberað tær hetta. Vit kunnu biðja, og tað er tað, sum vit gera týsdag og aðra tíð. Vit kunnu biðja eftir, at fólk verða at síggja. Hevur tú sæð, at Jesus er Gud? Er Jesus bara ein fittur maður, ein fittur persónur og annað tílíkt? Nei, kæri, Jesus er Gud, komin, opinberaður í hold. Hann fer at døma. Líka so væl sum hann er kærleiki, so er hann eisini oyðandi eldur, sum Gud er. Tey, sum ikki er frelst, tey, sum ikki venda við og blíva frelst, tey fara fortapt. Hetta er okkara ábyrgd. Eisini at prædika hetta og vísa tað víðari. Og tí er tað, at Paulus, eg skal enda við hesum, at Paulus sigur hetta við Timoteus í fyrra Timoteusarbræv 3, vers 16. Legg merki til, hann sigur: "Og sum ein og hvør má sanna, stórt er loyndarmál gudsóttans, hann sum var opinberaður í holdi, hetta er Jesus, rættvísgjørdur í anda, sæddur av einglunum, prædikaður millum fólkasløg, trúgvin í heiminum." Hann er trúgvin í heiminum. Tikin upp í dýrd. Sært tú? Stórt er loyndarmál gudsóttans. Hetta er ein loyndardómur. Vit kunnu ongantíð fata, men vit skulu boyggja okkum fyri honum. Hvat skal eg gera? Hetta er ikki bara ein læra, sum vit skulu bara taka inn og siga, "Á ja, Jesus Gud." Hetta skal fáa okkum at tilbiðja. Á, Jesus Kristus, at tú vildi koma niður, tú sum ert Gud, tú sum visti, hvat er at vera skildur frá Gud, at tú vildi koma niður í hesa jørð, at tú vildi eyðmýkja teg, at tú vildi, tá teir slógu teg, tá teir spýttu á teg, so biður tú fyri teimum, fyrigev teimum, teir vita ikki, hvat teir gera. Røvarin á krossinum sigur: "Minst til mín, tá tú kemur í ríki títt." Jesus sigur ikki: "Nei, gamli, far tú fortaptur, tú fært tað, sum tú fortjenar." Nei, í dag skalt tú vera við mær í paradís. Sært tú? Tá vit verða at kenna, hvør Gud er, tá verður tað eisini lættari hjá okkum at siga, tá ið onkur krenkar meg niður, mín stoltleika, hon segði tað við meg, ella hann segði tað við meg, tá er tað, sum Andin sigur: "Jógvan, minst til, hvat Kristus fekk. Tú ert nógv minni. Tá, viss tú skalt eyðmýkja teg, fara niður, hugsa tær til Faðir, Jesus Kristus, Gud boyggir seg niður og er undirgivin." Hann er altíð verið Gud. Hann var eisini Gud, hann var her. Sært tú, læra er ongantíð eitt mál í sær sjálvum. Læra eigur at fáa okkum at tilbiðja og fáa okkum at liva tað nýggja lívið. Viss læra ikki fær okkum at nýggja tað nýggja lívið, so hava vit ikki skilt tað. So hava vit ikki fatað. Mátti Gud veruliga signa tykkum, sum sita her, kæru tit. Næstu ferð skal eg vera liðugur við henda tekstin, skal taka seinnu helvt av honum og fara at tosa um trúnna her, men kæru tit, Jesus er Gud. Er ikki fantastiskt? Vit hava minst hann í morgun, at Jesus Kristus er Gud. Hann var so persónligur. Hann er ikki bara ein kraft, sum er ópersónlig, men hann hugsar um teg, hann hugsar um meg, og hann vil opinbera seg fyri okkum. Mátti tað vera verið, so lat okkum biðja saman. Faðir, vit prísa og takka tær fyri Jesus Kristus. Á, hvør hann er undurfullur. Vit elska hann, og vit biðja innarliga um tey, sum kanska sita her, sum ikki hava sæð hendan sannleika, og tey, sum ikki eru frelst. Faðir, vit biðja fyri, at tey skulu trúgva. Opinbera Kristus fyri teimum. Á, Heilagi Andi, mynda tey, so tey vilja kunna síggja, hvør tú ert. At tey síggja sína fortaptu støðu, Faðir, tað biði eg innarliga um, Faðir. Eg takki tær fyri Harran Jesus Kristus, at vit ein dag skulu síggja andlit til andlit Jesus Kristus og liva saman við honum allar ævir. Og so hetta eisini, vit skulu umbroytast, og vit skulu koma at líkjast honum. Ikki bara innvortis, men eisini útvortis. Tað biði eg innarliga um. Eg takki tær fyri alt í Jesu navni. Amen.